Azul, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen. Voilà, comme d'habitude, tettuɣal dima yid-wen s les recettes. Ass-agi wwiɣ-awen-d la recette n unebdu neɣ n usɣay neɣ ma yeḥmu yeḥay. Nettḥwiǧi kan lḥaǧa akka rapide u lḥaǧa, mačči lḥaǧa yettayzagen qedduḥen. Wwiɣ-awen-d la recette-agi, la pizza, la pâte-ines tessehbay. As-terreḍ ayen i k-yehwan ar daxel, mais la pâte-nni ad teqqim dima acek-itt. Tissineḍ kan amek ad tt-txedmeḍ, wa d-teffeɣ ما شاء الله, tif tin akkenni ay yettnuzun. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء، أحباء كولا نقول لكم سلام سلام. متتبعين الجدد، جيتوا بقوة، نقول لكم شكرا على الثقة، شكرا على الدعم، شكرا على الفرصة اللي مديتوها لي باش ننجح. أنا نقول لكم من كل قلبي شكرا، شكرا. اليوم كولا ما ننساش القدم، القدم نحبكم ونموت عليكم. اليوم كولا جاتكم بوصفة رائعة، وصفة صيفية وشهية يحبوها كامل الناس، شكون ما يحبش la pizza؟ Donc جبتها لكم بعجينة خفيفة ورائعة. إن شاء الله تتبعوني وتستفادوا من الطريقة. Ad awen-d-iniɣ, la pâte-ines xfifet, teshel maḍi maḍi i lxedma, ur tesɛi ara aṭas les ingrédients. Même la sauce-ines, lḥaǧa isehlen aṭas aṭas. Donc s lkir-agi icebḥen, ad kem-sɣiɣ la recette-inu. Ddmeɣ-d ṭumaṭic-iw akken i tt-id-gezmeɣ, ufiɣ taṭumaṭict-agi la forme le cœur. Acḥal tecbeḥ, nniɣ-as ur tt-ttrattiɣ ara, ur tt-id-filmiɣ, ur tt-twayem. Dagi sɛiɣ ṭumaṭic, ad wen-d-iniɣ ɛla ḥsab la quantité la pizza ad tgem. Dagi ṭṭfeɣ xtaɣ tiṭumaṭicin-nni tizeggaɣin i yewwan. Ad t-gezmeɣ kan akkagi, ad t-gezmeɣ c'est des petits dés neɣ les carrés imecṭaḥ. Ur teḥwaǧem ara ad tt-teẓḍem deg umikser, am akken neẓra yakk ṭumaṭic teshel i wakken ad tefsi. Hna حبيباتي نحكم ṭumaṭic. La sauce تاعي خفيفة وظريفة وبنينة في نفس الوقت. طوماطيش نقطعوها هكذا قطع صغيرة، نزيدو لها فلفل كحل، شوية ملح وزيت الزيتون، ومن بعد نحطوها تطيب على نار هادئة، mais بصح لازم تغطوها من جهة، كل مرة تعبزوا عليها بالفرشيطة باش هكذا تذوب في المقلة، وتساعدوها باش هذيك الطوماطيشة تذوب كامل حتى تشوفوا طلقت الزيت تاعها. من تماك تعرفوا باللي la sauce تاعكم طيبة. Dagi tura ad uɣaleɣ ɣer isem-is la pâte. La pâte-agi magique u teshel maḍi maḍi. La pâte-ines xfifet u telha. Isem-is, dagi ḥwaǧeɣ lfarina ɛinek mizanek. Donc dagi la farine ɛla ḥsab n wacḥal i tebɣim ad tgem. Nekk dagi la quantité-agi teffeɣ-iyi-d xemsa tḥebuyin. Xedmeɣ kan akka s wallen-iw am akka twayam, rriɣ-as taɣenǧayt d nnefṣ n yiɣes n temtunt, lmelḥ, taɣenǧayt n sskeṛ ɣef yiɣes-nni kan bac i yi-d-tɛawen ad d-ayiɣ. Ad tt-jemɛeɣ s waman n tyad. Mi ma ad tt-tjemɛem, tella la façon ilaq ad tettemyisaq deg ufus, axaṭer nint ma yella kra txemmem d taqurant, ad wen-d-teffeɣ la pâte-nwen ur teɣra-yisi ara, ad wen-d-teffeɣ ẓẓayet i lmakya. Mi bṣaḥ ma tessixfifem la pâte, kul ma tixfif la pâte, kul ma la pâte-nwen ad teɣra-yisi. Kemmlet kan la vidéo ɣur-wat acu d awen-ittruḥun i wakken ad teɣra-yusim la pizza-nwen. حبيباتي هنايا الكمية عينك ميزانك، donc على حساب أفراد العائلة. أنا درت هذا الكمية اللي درتها، والله ما قست، لو كان قست نقول لكم شحال. Donc درت هكذا بعيني برك، كيلت بعيني. Donc درت la farine، بعد زدت لها ملعقة ملح، ملعقة ونصف من كبيرة خميرة الخبز، وجمعتها بالماء الدافئ. هذا ما كان. شوفوا العجينة لازم تكون ماشي تجري ولا سائلة مليح، لازم تكون تتلاصق في اليد. Donc la pâte-nwen ilaq ad tili tmenṭaḍ deg ufus am akka tettwayim, u ilaq ara ad tili taqurant, u ilaq ara ad tili liquide ad awen-teyḥu ad tesserwu lmizirya. Dagi ddmeɣ-d afenǧal-agi lqahwa n zzit, zzit n ṣungu. Ad kmaṣiɣ ad s-ttarraɣ zzit u ad tt-xebbḍeɣ akka i tettwayim. Ad s-kecmeɣ zzit-nni ar daxel. D wagi i s-yettaken lxeffa, u s-yettaken, d wagi i d sser i s-yettaken i la pâte-inu lxeffa u telhu même di lmakya. Donc حبيباتي هنايا حكمت كاس صغير تاع الزيت المائدة، وبعد نبدا ندخل غير بشوية هذيك الزيت ونخبطها. لازم تخبطوها، هذا هو السر تاع هذه العجينة، لازم تخبطوها باش هكذا تجيكم العجينة تاعكم خفيفة وبنينة في نفس الوقت. شوفوا كيفاش راني ندير لها، لازم تخبطوها باش هذيك الزيت كامل تدخل. Donc ad tkemmlem akk akkagi, sseɣzfeɣ-awen l'étape-agi, xaṭer bɣiɣ ad tfehmem u bɣiɣ ad trayusim la pâte-nwen akken yelha. Lḥut-as kan s yaqi, ẓriɣ belli ad tt-trayusim. Dagi ad kemmleɣ akk yaq la quantité-nni n zzit, ur s-qqaret ara aṭas, teffeɣ-d normal u teffeɣ-d ur tesɛi ara yakk zzit. Lazem tkemmlu kamel lkemmiya, mcu lha ɣir bcwiya. Cufu, ana kemmelt lkemmiya xlaṣ. Umbeɛd nsiyi njemɛha ɛla cakl kura. Donc tcufu cḥal lɛǧina, كيفاش نقولو، شحال ناجحة. Donc تشوفوا النبابل كيفاش خرجوا، والله العظيم خرجت رائعة وملساء في نفس الوقت. Donc ندهن شوية يديا بزيت الزيتون، شوية برك، وتشوفوا النتيجة بعينيكم، والله العظيم نتيجة مبهرة. Donc dagi ad qeɛdeɣ irkelli, ad siyeɣ ad skecmeɣ akk zzit-nni taneggarut. Si syenna, di taggara, ad ddmeɣ ciṭṭaḥ n zzit uzemmur, u ad dehneɣ kan ifassen-iw, u ad twayem amek i d-gar icufuyen ack-it. Nniɣ-awen la pâte-agi, ma tessnem-as, ma yella kra telḥam-as s yaqi, u tebɛem les étapes i wen-d-fkiɣ nekkini, ẓriɣ belli ad trayusim à 1000%. Ma wen-d-iniɣ ur ken-yaq ara ken-iffeɣ yaqi, xaṭer kulci yaq s lqima-s, kulci yaq as-tefkem lweqt-is, wayet amek i d-teffeɣ la pâte lisse, en même temps tger-d akk icifuyen, dagi ad tɛeqlem belli la pâte-nwen ack-itt. Ṣafi, nniɣ-awen fket-as ciṭṭaḥ kan lweqt n unfaḍ akkagi, skecmet-as zzit-nni, mačči d axejjaḍ ad txeǧǧḍem, d anfaḍ. Dagi ǧǧet-tt ad tɛeyya, fket-as lweqt-is ad tɛeyya. Si syenna mi tuyi ad nuɣal la sauce-nni, en même temps nekk ssefqadeɣ la sauce-nni. Attan la sauce-nni amek i ilaq ad tili, ilaq ad d-tebru akk akka i zzit i wakken ad s-tessexsim. Twayem ma ad tt-tmeḥqeḍ s tferciḍt, txeddem, tfessi ṭumaṭic-nni, teḥwaǧeḍ ad tt-teẓḍeḍ deg uṛebbu. هنايا حبيباتي نعبزوها بالفرشيطة، ما تحتاجش باش نرحوها في الروبو ولا، juste بالفرشيطة. كي تشوفوا طلقت هذيك الزيت، خلاص، زيدوا لها شوية زيت الزيتون من الفوق وخلاص. هنايا العجينة تاعي خلاص اختمرت. شوفوا، والله العظيم عجينة رائعة، سحرية، رائعة. Donc نقرصوها، نخرجوا لي خمسة. والله العظيم كلاو حتى شبعوا. خرجت رائعة. Donc هنايا باش نقرصها، نقرصها بالسميد المتوسط. وين نحمي على يعني السميد، اللي ما يحبش السميد يقرصها بالفرينة normal، اللي تجيه bizarre بالسميد يقرصها واسمو، بالفرينة. Donc انايا قرصتها بالسميد وخرجت هايلة هايلة هايلة. Donc هنايا نقرصها، نكمل نقرصها كامل بالسميد، ومن بعد كي نكمل هذوك تشوفوا كيفاش نوجدوها. Dagi tura atan twayam amek i tt-qqerṣeɣ akk akkagi. U même temps dehneɣ ifassen-iw s zzit uzemmur, axaṭer nniɣ-t i wakken, axaṭer nniɣ-awen xfifet la pâte-agi, bac ur ttemyessaq ara deg ifassen-iw. Si syenna, mi t-kfiɣ akk s uqerreṣ, ad tt-sɛeddiɣ deg wewren, u ad t-ǧǧeɣ ad ers ciṭuḥ le temps. Kan deg waya ad d-heggiɣ akk la garniture-nni ad s-rreɣ sufella. Donc حبيباتي هنايا نقرصهم ومن بعد نجوزهم، نمرمدهم في السميد المتوسط. اللي ما يحبش السميد كما قلت يمرمدها في الفرينة كيف كيف، donc كل واحد واش يحب. صافي dagi قلت لكم نديروها كامل هكذا، ومن بعد نوجدو واش نديرو الفوق la pizza. هنايا العجينة هي الصح، ودايما نقول لكم انا نمد لكم الاساس وانتم ابهروا ولا ابدعوا، ابدعوا، voilà. صافي، الحاجة اللي تحطوها في الفوق من اختياركم، كل واحد وامكانياته. كاين اللي يدير le thon، كاين اللي يدير ال maïs، نتوما ديروا واش حبيتو. انا مديت لكم العجينة هي الصح، وانتوما في الفوق لو كان تديروا لها شوية sauce tomate، شوية فرماج، وتجي بنينه. Donc انا نقول لكم هذو الحوايج الاخرين تبقى اختيارية، voilà. هنايا حطيت هذيك les boules يختمروا، جخت ايوا كني ماشي يختمروا، يستراحوا شوية ما بيد نوجد كامل واش ندير لها فوق la pizza. Donc هنايا راني نسرح في العجينة، اقيت سريحه على pâte ني وكني وتخدم ترى ترققت ماضي ماضي غام يمري خمست normal. Dagi هنا تخدمها اك س rouleau. و même temps زعما ما تخمم كان س ufus، خاطر la pâte-agi تساوان مليح وتيحو وحدس. اولا كان ثلاثة ستاربوس ايوا كني ما تيدار في دمار ال plat نون اد دو facilement تنتظر خاطر نتيقاقف. Ṣafi dagi xedmet-tt akk akkagi, xedmet cwiya i rrif-nni, ǧǧet ciṭṭaḥ la pâte deg-s, i wakken xaṭer wigi i ɣ-d-icuffen d winna i s-yefkan ccbaḥa i la pizza n wass-agi. حبيباتي، هنايا سرحت كامل هذيك la pâte، ومن بعد نحكم السنيوة اللي تروح للفور، نحطها الداخل، ومن بعد نبدا ندير واش نديرو في la pizza. سبقت ب la sauce tomate هذيك، جات والله العظيم هايلة وخفيفة. Donc هنايا نبدا نسرح فيها غير بالعقل، ومن بعد نزيد شوية فلفل. أنا هذا واش عندي في الدار، donc حبيت نفرح برك ولادي، درت لهم بواش كاين في الدار. Voilà، درت لها زيتون أسود، شوية زيتون أخضر وفرماج من الفوق. درت نوعين من الفرماج، كاين الصفر والابيض هذاك، mais la marque وحدة. درت اكورن، اكورن يذوب. أنا هذا هو الفرماج اللي نستعمله، اكورن. والأطراف هذوك نشلهم، نشمخهم بالماء كيما ندير المطلوع باش يتحمروا لي مليح. صافي dagi atan mi s-rriɣ akk cwiya qqen, rriɣ-as akk afermaj, rriɣ-as, hani yella ufermaj awraɣ, yella ufermaj acebḥan, zewreɣ ṭumaṭic, ifelfel, kunwi rret-as ayen i wen-ihwan. Beɛd iryaf-nni rucceɣ-ten kan s waman i wakken ad yi-d-ḥemṛen. Dagi rriɣ-tt ɣef ufur n sɛada. Win ur nesɛi afur n sɛada, ẓriɣ aṭas ay yi-d-yinin, rret-tt ar lfur-nni normal, acu rret-tt ar lqaɛ-nni maḍi maḍi, s abidun-nni. Même pas ɣef ugeryaj-nni, ɣef ubidun-nni, acu ilaq ad tt-tɛessem, ceɛlet-as mliḥ. Si syin, mi tt-twalam tewwa-d kan s wadda, ceɛlet-as-d sufella, i wakken ad wen-d-ḥemṛen yiryaf-nni. Voilà. Dagi tura atan asewwayeɣ asetten, ur neqḍiɣ ara, asewwayeɣ asetten, donc xaṭer la pizza n wass-agi teffeɣ-d ma sha Allah. Donc atan la pizza-inu amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d d taxfafant u teffeɣ-d ack-itt. Dagi ad kemmleɣ tagi d taneggarut, parce que asetten nekk xeddmeɣ. Yerǧin même pas d-filmiɣ akken i bɣiɣ, donc tawa bbiɣ-d taneggarut-agi, xaṭer ur sɛiɣ ara lweqt i wakken ad tt-id-bbiɣ. Xaṭer teẓram akk pizza ilaq ad temmečč akken i teḥma, xaṭer ma yella tsemmeḍ la pizza, genre ur tettibnin ara am akken teḥma. Voilà. Ṣafi dagi ad ḥettteɣ kan ayen yeqqimen di tneggarut-agi. Voilà, hani hna ḥetten nekk asewwayeɣ. Ṣafi taneggarut-agi ḥṣut nekk wala xaṭer nit mi yeǧǧin akk ad ččeɣ. Donc hani hna axed smis asetten, nekkini asewwayeɣ. Ṣafi bac ad ten-yeḥqer, s yeqqar ad rǧuɣ. Ṣafi, voilà, taneggarut-agi ǧǧiɣ-tt i yiman-iw, sgatiɣ-tt, ččaɣ-tt d afermaj. Donc rǧut-iyi, wa twalim ad tt-id-gezmeɣ, wa twalim amek d-teffeɣ. Nekkini ttḥemmileɣ zzit uzemmur. Ṣafi tagi, seggreɣ-as cwiya n zzit uzemmur sufella. حبيباتي، هذه درك نقطعها كي تطيب، نقطعها لكم وتشوفوها. خرجت والله العظيم قمة في الروعة. نتمنى تجربوها، نتمنى تجاوبوني، surtout اللي عندهم فور السعادة. والله العظيم لا عندكم فور سعادة، عندكم كنز في بيوتكم، خاطر يعاون بزاف ويطيب بالخف، يطيب بالخف. En même temps، الطياب فيه يجي ما شاء الله، تقول اللي مشرية من برا، ماشي كامل طيبناها في الدار. والله العظيم لو كان ماشي هذوك المواعن وهذيك كولا cuisine، تقول كولا شريتها من برا، ما وجدتهاش في الدار، خاطر النتيجة والله العظيم رائعة. Donc كملوا la vidéo في حتى الأخير، تشوفوا النتيجة بعينيكم. إن شاء الله يا ربي تسيوها وتعجبكم. من هنا أقول لكم شهيتكم في الجنة، خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Atan ihi les résultats n wass-agi, ffɣen-d Allah Allah, neɣ ma sha Allah, acu ad awen-iniɣ. Siyit-tt-id, ẓriɣ belli ur ttendemmem ara. Acu ad awen-d-iniɣ daɣen? Kra-yi kan ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit. Ɣer la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin. Bye bye.